See mees tegi mu gitari katki. Mida te nägite konkreetselt, mis ta tegi siis? Kuidas? Ma ei tea, võtsis ja peksis vastu maad, noh. Ei, sellist asja tõesti ei juhtunud. Ei juhtunud? Ei juhtunud. Aga kuidas ta siis niimoodi nüüd välja näeb? Ma ei tea, kes sa teiga, tema ei tea. Ta on Vashborn. Vashborn. No, ahkes mingi nimetas. Kus on nimi peab, siis mingi ta? Palju vaad teha kõik. Lihtsalt infoks praegu nimi kirjad. Ma usun siin, võite ma rääkida, et siin on kaamerad kuskile. Siin mina läksin kaitsin. Ta läksigi korralik kallale neile. Ma jäin talgis vahele, siis kui hakkasid kütma mingi... Kuule, sa võid praegu üks nägu teha küll, kõrred. Sa tead küll, kuidas asi oli. See on Vashborn. See on Vashborn. See on kaamerad. Vashborn. Võimas? Eta sinu raha peale, see on umbes 450 euro. Ma pole siis terve. 450 euro. Sinu tarma. Kita! Какие-то дебилы доебались на меня, типа, что-то тут орёт. Да, я иду играю на гитаре. Как обычно. Сэ пэк луба ка кюсима, кэ сэ фильмит. Avalikus kohas ei pea küsima. Jaa, luba peab küsima sama moodi. Eesti Vabariigis avalikus kohas ei pea küsima luba. Ei pea. Luba peab küsima, kas ma luba ennast filmi ja vaadab kõna tegi avalikus kohas. Te olete riigikorra esindajad, eks juhu? Teie olete konstaabel Aldo Merilo. Ja teie olete Geenil Jesse Imre Kütten, juhu? Ja avalikus kohas ma ei pea küsima luba. Avalik koht on... Mind filmi. Ma kui ma kuskile selle üles panen, siis ma pean teie näo ära katma, kui teile see sobi. Ma loodan, et see on ka nii. Jah. Aga ma ei pea selleks luba küsima. Lokaal Pirovoi baarida. Aga kui te arvate, et ma pean teie näo ära katma, siis te nagu häbeneta midagi. Ei, lihtsalt segab tööd. Ei ole meeldi, kui segab tööd, see on ju... Töö tegemise ajal, jah. Aga see on ju, te teete nagu, te hoiate avaliku korda. Te hoiame avaliku korda, aga ma ei soovi, et sa filmikud. Selle sõngresime. See ei loeb avalik koht. No siis ma katan teie näo ära, kui ma selle kuskil üles panen. Väga kena teist on. Aitäh. Minusti ei pea ka nägu katma. Minu teada. Politsei inimesed ei pea. See on Kenny Dess. Mis on see sama? Kes? Ma hakkan nüüd ministeeriumit lähendama. Kes? Miks nii kaamera tossi kohal, miks on näeb ära, kes mida tegi? Kus kohas? Ei ole või? Pea tänaval, kuidas on päeva? Ei ole. Kas te? Kindlasti mingi kaamera tegi ära. Mis
lihtsalt olema, kas keegi viitsib seda vaadata ka või mitte. Kaas filmid seda?